ndi niiteka n'umunezero ndasubiye kugusuhuza nko hakaze nshuti y'umukunzi wacu wabandanya kubana natwe ngaha kuri no mbonesha kure igushikiriza amakuru inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko bivugwa irya nino mu gihugu cyacu cyiza Burundi ndetse no hakurya imbibe z'igihugu cyacu mu yandi makungu ndaguhaye kazi ndaguhaye mwiriwe cange mwaramutse bivanye n'aho udukurikira uherereye utegerezwa gusa kumanuka munsi y'ino videwo hame ugafyonda imbere y'ijambo isange tv harabahanditse ijambo sabone cange subscribe urafyonda ko hama ubu dushikirije intererano yawe yo ya kujya turakuronsa amakuru kumwe n'ibiganiro bigezwe ko biriko bivugwa irya nino mu gihugu Burundi ndetse no hakurya imbebe z'igihugu cyaco mu yandi makungu ndaguhaye kaze ntanagukengurukira cyane ngakuri numbonesha kure imwe rudende igutohoreza amakuru kumwe n'ibiganiro hame ikabigushikiriza vyose uko byakabaye kamwe ku e kandi mu buryo butosoye kandi butomoye ata na kamwe kavuyemo ano makuru rero hari abafatiye ku ngingo nkuru nkuru zikurikira pascal nyabenda yakombowe mu buyobozi bw'ikigo o nimba hari umunyamabanga atorohewe mu butegetsi bwa perezida ndayishimiye nibona honorable pascal nyabenda yahoze arongoye umugambi we senu dede efudede yanahoze arongoye inama nshingamateka wenyine aherutse kwivugira ko habayeho yirinda kuganira politike kubera gutinya abo hava baja kumubeshera uretse koko ikibanza c'umukuru w'igihugu camushitse ku munota wa nyuma mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri mu myaka itatu gusa pascal nyabenda amaze kugenwa no gukurwa mu bibanza bibiri by'uburongozi ntaho aragama ese by'ukuri ikihe cigwa umuntu yokura ku kubiriko birashikira pascal nyabenda byose ni ngaha kuri n'umbonesha kure mu buryo ntuje kure nayo imakamba abanyagihugu bariyamiriza ipfungwa bunyamaswa ry'ababo agasho ka parakeya makamba mu bumanuko bw’u bw'uburundi ubu nta bapfungwa b'umurengera bakarimwo ariko abapfungwa barabuzwa uburenganzira bwose mu miryango yabo abo mu miryango yabo bapfunzwe ya, bariyamiriza uburyo ababo bapfunzwemwo manza wa repubulika w'iyo ntara no nyuma yaho uwo mushikirizamanza yagirijwe ibiturire oyagirizwa yagirizwa akabavuga ko hari ibinyoma bikwiragizwa ku mbuga ntangazamakuru imiryango n'abagenzi b'abapfungwa nibo batabaza babonye uko ababo bapfunzwe mu parake ya y'amakamba byinshi na byo nyine kuri ino nkuru ni mukanya mu buryo burambuye ntuje kure ni ayo muri komine giharo uwurongoye sen dede efudede ku mutumba yarangiye ubutavuga rumwe n'ubutegetsi gushingura umwana wiwe yapfuye akivutse riyoneri habona imana hasanzwe ajejwe ubukerebutsi mu mugambwe seneri yarabuze umwana wiwe yari akivutse kumushingura bikaba byari bitegekanijwe ku wa cumi na gatatu n'zero bibiri na mirongo ibiri na kane icatangaje e abanyagihugu ku mutumba wamurembera muri komine ya giharo mu ntara ya rutana mu bumanuko bushira ubuseruko bw'uburundi Burundi nuko Esperance ndiritiro asanzwe ari umunyamabanga kugacimbira k'ingwati ndetse na amos bizimana asanzwe arongoye umutumba basiguye ko kugira ngo uwo mwana arekurirwe guhambwa kuri uwo mutumba ari se abanza kwemera kuva muri seneri hakajya muri sendede abanyagihugu bakaba babona ko kutihanganiranira mu bya politike byiraye muri ako karere esa yo gusa ayo hamwe n'ayandi ni mukanye mu buryo buramvuye ntuje kure ico utegerezwa gusa n'ukumanuka ukumanuka munsi yino videwo hameugafyonda imbere y'ijambo isange tv hari abahanditse ijambo sabone hura sabusurayibhurafyonda ko am ubu dushikirije intererano yawe yo kujya turakuronza makuru ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushikiriza ano makuru ku buryo buramvuye ni nyatangurire kuri no nkuri vuga ko Pascal nyabenda yakombowe mu buyobozi bw'ikigo onepr nimba hari umunyamabanga atorohewe mu butegetsi bwa perezida ndayishimiye honorable Pascal nyabenda yahoze arongoye umugambwe senided fdede yanahoze arongoye inama nshingamateka wenyene hakaba herutse kwivugira ko habayeho yirinda kuganira politike kubera gutinya abo hava baje kumubeshera uretse ko ikibanza cy'umukuru w'igihugu camucitse ku munota wa nyuma mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri mu myaka itatu gusa iheze pascal nyabenda hamaze kugenwa no gukurwa mu bibanza bibiri by'uburongozi ntaho aragama ese by'ukuri n'ikihe cyigwa umuntu yokura mu biriko birashikira pascal nyabenda pascal nyabenda naho aragama kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri itegeko ry'umukuru w'igihugu nomero ijana akarongo beramye ubusa ubusa umunani ryo kuwa cumi na gatandatu nzero bibiri na mirongo ibiri na kane ryaraye rikuye pasikari nyabenda mu buyobozi bw'ikigo onpr rimusubiriza anastase hica uburundi hasanzwe yanaheruka kugenwa kuba umucamanza wa senare yubahiriza shingiro ayo mabanga akuwemo pascal nyabenda yari ayamazemo umwaka n'amezi ane gusa yari yagenywe muri nyakanga bibiri na mirongo ibiri na kabiri imbere yaho muri myandagaro bibiri na mirongo ibiri pascal nyabenda yari yagenwe kuba iciyegera cumukuru w'ibanki nkuru w'igihugu beride ayo mabanga nayo yayamazemo imyaka ibiri haca arungikwa muri o neperi beride yayikuwemwo mu gihe perezida ndayishimiye yari agiye kwifatira mu minwe ibibazo bijanye n'amafaranga mba makungu harimwo no guhindura abahabwa amafaranga yo kurangura ibitoro ntibyari byiza ko hamenya ingene umuryango w'umukuru w'igihugu wari ugiye kugira ikibanza kinini muri icyo gisata mwizigirwa wa Nkuru nziza umukeba wandayishimiye muri bibiri na mirongo ibiri icizere cari hejuru cyane ko pascal nyabenda yari agiye kwitoza mu kibanza cy'umukuru w'igihugu ku izina rya sndfd FDD. Umupfasoni w’umukuru w'igihugu denise yari aherutse gutangaza ko imana yatanze inyishu uwo perezida nkuru nziza yari umuntu yari asanzwe asengera ku kirimba cy'umukuru w'igihugu ico gihe byari byoroshe kubona uwo avuga muri myandagaro bibiri n'icumi n'icyenda mu gikorane cabereye mu ntara ya bubanza perezida nkuru nziza yaguruye ya inuma zitatu acaratangaza aratangaza icese ko intara ya bubanza igiye kuvamwo inkuru nziza ku burundi ibintu byahindutse mu ry'uwa mirongo ibiri na gatanu rishirauwa mirongo ibiri na gatandatu nzero bibiri na mirongo ibiri aho abasirikare b'ipete rya jenerari bamenyesha petero nkuru nziza ko igisirikare kidashobora kwemera ko umuntu atagiye ku rugamba aba umukuru w'igihugu ico gihe abo bajenerari bari bamutumye ko abakuru b'amakambi bose bahoze bagwana muri sndd fdd nkuru nziza niho yabona ko atako ari bugire abaza uwo bashaka basanga umujenerari atakiri mu gisoda ni evarisite ndayishimiye yarasanzwe arongoye umugambwe nuko bukeye jenerali ndayishimiye haratorwa kuba umukandida wa CNDD fdd ibihe bitoroshe biba biratanguye kuri Pascal nyabenda nk'umuntu atigera yemera guheranwa petero nkurunziza yaratangaje abagumyabanga mu myiyamamazo yandayishimiye mu ntara zitandatu yaherekejemo evariste ndayishimiye kugeza no ku munsi wa nyuma wo kwiyamamaza i Bujumbura perezida nkurunziza aho ageze hose yarahagurutsa pascal nyabenda akamushimira ko ari we mukuru wa FDD wenyine atigeze ahemuka iryo jambo ryari riremereye cyane kugeza n'aho ku isengesho rirangiza kwiyamamaza peterankuro nziza yagize ati aravumwe uwuzo kwiba aya matora ibihano bya pasikari nyabenda amatora yapfuye kurangira perezida nkurunziza haba arapfuye ibihano bya nyabenda biba biratanguye icambere kwabaye ukwanyira pascal nyabenda kurongora igihugu by'imfata kibanza mu kurindira ko umukuru w'igihugu mushasha arahira nk'uko shingiro ryavuga uburundi bwaramaze iminsi icumi butagira umukuru w'igihugu no kuvuga kuva kuwa munani kugera kuwa cumi n'umunani z'ukwezi kwa gatandatu bibiri na mirongo ibiri kubera kwanga ko nyabenda yicara mu ntebe y'umukuru w'igihugu Ico gihe valise ndayishimiye yatinya ko pascal nyabenda yoshobora gufata ingingo yo gusubiramwo amatora kubera ubusuma bwari bwayaranze ntiyashaka kandi ko nyabenda yohava aronka iteka rihabwa abahoze barongoye igihugu igihano cya kabiri cabaye hageze gutora abakenguza amateka pascal nyabenda niwe mugumnyabanga wenyine umugambwe wiwe umugambwe yahoze arongoye wanse gushigikira maze hatangwa itegeko ko abajena bo mu ntara ya bubanza bahitamo umukingo amateka avuye muri seneri hako boha iteka nyabenda bahisemwo umukireba wabo ibyakurikiye ni ibituriko turabonaho pascal nyabenda atakibanza aragamamwo pascal nyabenda yivugira ko hasigaye abayeho hava ku kazi hataha muhira akava muhira aje ku kazi yatagiye gusenga avuga ko yirinda rwose kuganira politike kugira ngo ntihagire abamubeshera ubuho bagiye kumushinga iki kumbure n'ubu perezida ndayishimiye azoraba ikindi kibanza abaramubitsemo na rirya turi kuhutura ko kugira anyegeze urwo rwango ariko kugeza ubu mu ntara ya bubanza kwitwa umuntu wa nyabenda bifatwa nk’ubuhemu muri sendede efu dede basoma mbike ba pascal nyabenda barakumirwa abo bishobokeye barabinyegeza kugira ntibikwegere igicigwa gikomeye dukura mu ko birashikira pascal nyabenda nuko atawo kwihenda kuri evariste ndayishimiye inzigo yiwe ntihera lebonidasihatunguyimana bagendanye we yigeze kutubwira ati muntu bizoshika ukankwa nanda yishimiye urama wiyubara'' inzego yiwe ntihera ariha umwa ariha umwanya ariko hategerezwa kukwihora nyuma y'imyaka itatu pascal nyabenda haracazira urukundo yakunzwe na nkuru nziza mu kiganiro aherutse gutanga tuzobasangiza agace kacu pascal nyabenda yagize ati ubuhemu muri politice nije nzicarico ngaha akaba ariho mbaye nsoreje ano makuru ntari naguteguriye ariko avugwa irya nino mu gihugu cy'u burundi hica utegerezwa gusa nyine ni ukubandanya kubana natwe urafyonda sabonet cyangwa se abusurayibi nawe utarafyonda ko nta mubandanyi urashyikirwa n'amakuru be ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushyikiriza ndakwipfurije kugira umunsi mwiza n'ibihe byiza